te iloa e le i feagai tatou ma le sauniga o le lauga. E i ai sauniga taua ma le sauniga faapitoa foi o lenei Sapati. Ua filifilia ia aemaise foi ia ua mafai foi ona ioeina i totonu o le gata i le tatou galuega i Loa, ia ae faapena foi i tatou Matagaluega i Central Victoria. Ia, i le susuga i le Toeaina ia Soalo Willie Ilaoa, ia ma le faletua ia Susana, o le taeao lenei tatou te tuuina atu ai laua i luma o le Atua, ia ma faauuina i laua o le toeaina faauu i totonu o le galuega a le Atua e pei ona filifilia ma galue ai i totonu o le Ekalesia i Warren. Ona valaau atu lea i le susuga i le toeaina ma le faletua, ia, susu mai. Te loa le feagai ma le sauniga o lenei taeao, faauuina o le toeaina, maua mai lou ao le au fai tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o afio mai le lagi, lenei taeao ua silasila ou fofoga, ua matou tuuina faatasi atu i luma o lau nofoalii i lenei Sapati, le faauuina o lau auauna toeaina ia Willie Soalo Ilaoa, ia aemaise foi o le faletua, aua lau galuega e auauna ai ma tautua ai lou finagalo, seia oo i le taeao le aso e te afio mai ai. Faamanuia mai le Atua lenei sauniga, faia mea uma lava i lo matou ava ma le migao e tatau ai i luma o lou nofoalii i lenei Sapati. Faafetai Iesu. Amene. O le faamatalaga a le Tusi Paia i le filifiliina o le toeaina. Muamua Timoteo lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu muamua seia faagata i lona fuaiupu e 7. O le upu moni lenei, afai e naunau se tasi i le faiva o le epikopo, e manao ia i le galuega lelei. O lenei, e tatau i le epikopo ia le matauleagaina. O le faiava i le fafine e toatasi, o le mataala, o le faautauta, o le amio lelei, o le alofa i tagata ese, o le na te mafaia ona aoao atu, e le se inu tele i uaina, e le se fasi tagata, e le se manumanu i oloa, ae alumalu, e le se fai finauga, e le se matapeapea i tupe, o le pule lelei i lona lava aiga. O lo o ua usiusitai mai ia te ia o lana fanau ma le fifilemu lava. Aua afai e le iloa e se tasi ona pule i lona lava aiga, pe faapefea ona tausia e ia le Ekalesia a le Atua? E le se faatoa lotu nei ne i faafeteina lona loto, ona pau lea o ia i le faasala a le tiapolo. E tatau ona ia logoleleia o ia e i latou uma o i tua, ne i upuleagaina o ia ma pau i le mailei a le tiapolo. Ou te iloa o le filifilia lea na mafua ai ona valaauina lana auauna ma tofia o ia o le toeaina faataitai. Pei ona e faafofoga i lenei taeao, na filifili mai i lona, i lona agavaa, ia aemaise foi o le soifua faapaiaina. Ae o lea o le a e faafofoga i le taua o le galuega faaletoeaina e pei ona tuuina atu ai ma tatou faauuina ai o ia i lenei taeao. Muamua Petero lona mataupu e 5 a lona fuaiupu muamua i le fuaiupu e 4. Ou te aioi atu i toeaiina o ia te outou, o au foi o le toeaina, ma le molimau i tiga o Keriso, ma le ua tofusia faatasi i le manuia o le a faaalia mai. Ia outou leoleo i le lafu mamoe a le Atua o ia te outou. Ia tausi i ai ma le loto, ae le o le faatauanauina. Aua foi le faia ma le fia faioloa, a o le loto fiafia. Aua foi ne i faapei o e faamalo i le tofi o le Atua, a ia fai outou ma faaoao i le afi mamoe. Pe a faaali mai foi le leoleo mamoe silisili, e maua e outou le pale pupula e le mamae lava. Se aumai se amene mo le Atua i lenei taeao. I le fuaiupu e 17 o le muamua Timoteo lona mataupu e 5, e faaiu ai le faamatalaga a le Tusi Paia i lenei taeao. Fai mai lona fuaiupu e 17, O toeaiina o e pule lelei, ia tauaogaina i latou ona faateleina atu i ai o mamalu, ae faasili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. Ou te iloa lenei taeao, Soalo, ia aemaise foi o le faletua, e le i teitei ae se lagona ma filifilia e le Ekalesia lau susuga i le toeaina ma galue o se toeaina faataitai, ona sa i ai agavaa, sa mata'u i le Atua, sa fiafia foi e auauna i le Atua. O lenei taeao ua faaalia ma ua iloa ai ina ua uma ona tofotofoina, lea ua taliaina ai talitonu e le gata i le Ekalesia i Ualo, ia ae faapena foi lenei Matagaluega ua molimauina ia le faauuina o lau susuga ua avea ma toeaina faauu, ia aemaise le faletua, tatou te ulima ma auauna faatasi mo le finagalo o le Atua. Faamanuia le Atua ma le tatalo a le Matagaluega ia faatumuina oulua i le tumu o le lagi, ma ua i ai le isi laasaga fou o le galuega a le Atua e tuuina atu ai le soifua ma le ola e tau ai ma faaaogaina ai mo le galuega a le Atua seia oo i le aso e afio mai ai. Mea lea, malau atu tatou aofia tatou toatutulu faatasi, tatou tuuina atu i luma o le Atua ia lana auauna toeaina mo le faauuina i lenei taeao. Ioho au e lo matou Atua o lo Afioga i le lagi. Lenei taeao ua le po lava lau silafaga ma lau silasila i lenei mai. Ua matou faatinoina le sauniga o le faauuina o lau auauna toeaina. Ona matou faafetai lea le Atua i lou faaaogaina o le soifua na filifilia ai ma tuuina atu e auauna ai ma tautuaina ai lou finagalo. Faafetai le Atua i le faamuamua o oe. Faafetai le malosi, faafetai le tumu ma le poto sa e faaaogaina ai le Atua e tautua lou finagalo, e le gata i tiute faale-Ekalesia, seia oo ona avea ma tiakono. A o lenei taeao, lea ua matou tuuina atu e le gata ia Soalo Uili i Laoa, aemaise foi o le faletua, molimauina le Atua e le gata o lenei Matagaluega, a o le molimau a le lagi ua matou tuuina atu o ia i lenei taeao i luma o lau afio. E faaee ai le Atua o matou lima, matou te faamanuia ai ma faauuina ai, avea o ia o le toeaina faauu i totonu o lau galuega, ina ia tautua, avea o se auupega e tau ai le taua mo toe taimi ma aso o lo o totoe o lenei soifuaga. Pe faigofie pe faigata, pe matou te ui i sauaga ma tiga o lenei soifuaga, matou tatalo le Atua ia i ai le tumu o lau afio. Faaaogaina o ia o se mea faigaluega malosi i aao o lau afio, aemaise foi o le faletua ma nai fanau, tuuina atu le Atua o matou aiga e tautuaina ai lou finagalo seia oo i le aso e te afio mai ai. Faamanuia ia te ia, faamanuia le Atua i lenei Matagaluega, ia viia lou suafa i lenei taeao. Amene.